Sekarang ahli waris keluarga di atas. Soyong kaman kepayung neng apiat roy. Ti. Anu mana? Mana cina Bu Hajat? Anu mana Bu Hajat? Ti-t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 i
dililil. Ayo Jomel terus ke engong. Dilil dog zilun Oh,
Come on.
loba pisan pamintana duh bebe de bebe Mama Haji, assalamualaikum. Pak Haji, balik, Pak Haji.
Bapak Anen hoyong riwes nang BBT di atas. Buah ora. Just konten ya. Ya balik ke mana jalan guys. Kan bayar langsing sugan cika para wandi. Papa-papa nasop, Papa Rayun. Hey, hey, ah, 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 ah.
Raja-Raja Sawer. Raja-Raja Sawer. Kembang bareng ngesangkan nyerangkan Niko Entertainment. Ayo cana Bapak Haji manu mana? Bapak Haji. Keluarga besar PGRI Tanjung Medan. Keluarga besar K3S. Keluarga besar SMP 12 Bandung. Bapak Hajat, ayo Pak Hajat. Oh Bapak Hajat, ya Bapak Aju. Ayo Pak Hajat, ke payunan Pak Hajat, Ibu Hajat.
baturan ganggu keluarga besar. Ajajang ayah Ajajang. SMP 12 Bantu. Jajang aturan Pak Pak Ian, Pak Api, Pak Asep, Pak Ayun, Pak Asep pulang di Pengkaruai. Thank you.
Sampai
Terima kasih.